Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé siguiente ora di programa ku nos ta bai trata un tema interesante i sigur al caso. Nos sa ku loke ta e tema ku ta al caso sigur ta loke nos ta bibando diariamente konhuntamente ku mundu henter, loke ta e situacion di Covid 19 y realmente eh, nos ta bai, no cu nos ta bai trata eh, ariba e malesa como tal, pero sí efectonan secundario cu esaki tin ariba nos sociedad. P'esey awe nos a invita, awe nos a invita dos ex sindicalista y ambos pensionado. I un di mi invitado ta señor Ivo Valdez, presidente di OPA cu ta representa e pensionadonan di sector publico. I tambe ta un placer mi bon amigo Sabino Boekhoudt, ex sindicalista tambe, a ariba e tema aki cu nos ta bay ta tratando cu bosonan awe. Danki pa acepta e invitacion. Awor nos a conversa, Ivo, y en berdad nos a papia un tiki de todo pa nos bay drenta e programa. Un di aspectonan importante cu a menciona y nos ta papiando di dje tambe ta e Consensus Rijkswet ta exigi edad di pension subi na 67 aña. Esey ta facil pa bisa, pero realmente e ta trece cune un cantidad di cambionan i eksigensianan den e bida normal di kada siudadano, ora ántes bo ta spera pa baha ku 60 aña, awor aki bo tin ku bai tira shete aña mas aserka. Pero pasa nos un tiki i tur ámbos persona, tanto Sabino komo Ivo, bos por dirigí e opinionnan rònt di e tópiko. Pero habrié pa nos, Ivo. Señor Cruz, danki pa e invitashon. Mi ta kontento ku Ami komo presidente di opa ta e oportunidat di ta presente awe den bo programa. Bèrdat manera bo ta bisa, e Hulanda, un di e eksigensianan di Hulanda ta pa hisa e edat di penshun. Awo komo trahadó, mi ta un eks semi-ambtenaar, e tempunan ei nos tabata den PVL, ku ta Pensioenverordening Landsdienaren. El a bira NPR 2005 pa un grupo chikito, despues el a bira NPR 2011 y awor aki ta NPR 2014. Dus si nan hisa pensioen un tiki mas, e ta bai bira NPR algo, mi ta kere e e aña ku nan lo hasi e kambio. Pero pa e trahadó, e fondo di pensioen Ta meskos ku un trayekto òf pa pa e yega su su penshun anto e ta meskos ku un trayekto ke ta subi sero pero na kaminda e ta ripará ke tòp di e sero ta krese anto segun ke ta kere ke ta yegando e tòp atrobe e tòp ta bai un tiki mas alto ke men e ta kansa na kaminda pasobra Ban ta serio, na Aruba su su clima no ta pa bo bai cu pensioen na un edad halto. Awo, no ta paso na Hulanda e edad ta pa bai cu pensioen pasobra nan ta ta esey ta e cos, e staat e con ta bisa e hendenan ta muri mas laat ayanan, anto dor di esey cada bes nan ta hisa edad di pensioen pasobra un fondo di pensioen no por mantene un persona den pensioen 20, 25 aña. E no ta traha p'esei, pasobra e mester por produsí e plaka, e entrada di e penshonado tur luna. Anto, si nan ta keda biba largu, esei ta hasi ku e fondo no por sobreviví. Korekto. Anto, na Aruba, nos tin ku tene kuenta ku esei tambe, pasobra nos tin apenas 102.321 habitante, pero di cual 24.543 persona ta riba 60 aña. Y ta riba pensioen. Y ta riba... Ta riba e fondo. No, si, si, pasobra nan hise pa 65, Sí. depende, depende si bo a yega edad di pensioen caba, Claro. bo comprende? Pero si bo ta riba 60 aña caba, bo por crea un problema social despues di un cantidad di tempo pa cualkier gobierno cu tey. Anto, nos ta bisa e ta un problema social, pero e no ta un problema social, e ta un realidad social cu cada gobierno cu sinta mester tene cuenta cu esey. Pasobra bo mester tin e fondo, vooral di SVB, pa por atende cu e asunto ney. Y Covid a bin aden y esey a haci e, den mi opinion, e problema aki un tiki mas fastioso. Well, loke si nos tin di bisa ku Covid ta komo si fuera un pandemia ku a bin dirigí pa atendé òf por lo ménos ataká un parti di e poblashon ku ta presisamente e poblashon di edat ku ta den penshon awor aki. I tambe alertá nos. Mi no sa Sabino kon abo ke. Sí, pero wak, ami ta mi ta kompartí opinion ku ku señor Ivo, pero tòg nos mester añadí, por ehèmpel, E e pensioenfonds di APFA ta debí ku gobièrnunan anterior nan a a hasi fechoria si nos mag yam'ele ku e e e pensioenfonds den e tempu ei no nan a hunga nan a kita nan a keda sin paga pero e prinsipal fuera ku pasobra mi a komprende for di señor Jacobs Tambe ta ta bisa ku tòg anos tambe edat di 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 keda na bida ta kresiendo aki na Aruba. Esei lokual ku señor Jacobs di SPB a bisa. Pero no pèrdè for di bista, pasobra nos komo sindikato den pasado nos a reuní ku aktuaresnan, e e problema mas grandi ku a dal e pensioenfondsnan ta kaminda ku nan no por hasi negoshi mas Ku bo plaka ku abo tabata stòrt i bo doño di trabou tabata stòrt. E tempu ei nan ta gana masha masha hopi plaka ku lokual ta trata belegging. Pero esei no ta e kaso mas awor. Awor aki si bo wak bon si abo mes ta spar plaka, no, na Hulanda awor aki tin banko bo ta spar ta 0% bo ta haya. I nan nan tin nan a pronostika ku ta bai bira tempu ku bo tin ki paga pa nan tene plaka pa bo tambe. Bo, bo tin, bo, bo tin ku agregá, Sabino, e sla ku a haña na 2008, e AFA no a skapa, ta tambe pèrdè un kantidat kuantioso. Eksakto. No sa si tabata 250 mion, pero algo den e serkania. No, pero i sin konta, i sin konta, pasobra mi, mi, mi a pasa den e tempu ei tambe ku un momento ku gobièrnu tabata debe AFA 400 mion. Despues minister actuaris nan a bini no despues minister busca actuaris di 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 afo bin haci mesun meetingnan a resulta cu e ora cu nan a baha e rekenrente di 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 AFA cu a resulta ora nan bahando e rekenrente ey a resulta cu no ta Gobierno debe AFA ma, pero si na AFA debe gobierno. Ke men e ora ei minister a exigí di biaha pa a duna, mi sa ta 153 miyon, e ora resulta ku AFA debe gobierno i el a bidi pa cash mesora, no? Ke men ku si bo wak bon e ora ei, si di e 400 miyon ei, el a bira 550 miyon. No, ku APFA a bai atras den lokual ta su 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 Dekkingsgraad. su dekkingsgraad. Anto e einan ta promé inisio ku einan ku nos dekkingsgraad di APFA a a haya un sla i manera bo mes a bisa ku ora ku a bin tambe e e a 2008 einan ku tur instansia tur kaminda di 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 mundo haya e pensioenfondsnan haya sla masha duru ke kos ei. E un aspecto importante si, por ehempel, den e tempo cu nos ta bibando aki, en berdad bo ta repasa un tiki riba historia, en berdad bo ta refresca un actitud, bo ta refresca realmente un actitud cu gobierno tabata tin pa un fondo cu tabata hopi atractivo durante tur tempo pa mira con tin acceso riba dje. No, pero si mi mag interumpi bo, e tempo ey Centrale Bank no ta tin un supervision total riba e fondo di pensioen ey. Esey a sosode te despues di e crisis cu ta tin na 2008. Mi ta corda cu mi mes a drenta den conseho di Raad van Toezicht di di APFA na 2009. Anto e ora ey Kon ta bisa e Centrale Bank a hasi un revishon total, anto el a bin ku hopi eksigensia, entre otro pa e ora di fia gobièrnu plaka. Ke men gobièrnu no por a mishi zomaar manera antes mas den e fondo. Anto esei ta lokual a kousa antes ku e grado di kobertura di e banko, di e fondo aki, di fondo di penshon, a bai te n'e tempu ei tabata 87%, ku ta masha malu. Anto ta dor di esei mester a kambia tambe e eindloonsysteem pa middelloonsysteem plus franchise pa por hisa poko poko e dekkingsgraad kaminda ku. E pensionadonan yòn òf e hendenan ku ta traha i ku Dus den otro palabra, ku por a bai ku penshon. paga ménos penshon afó pa keda plaka pa e generashon ku ta sigui. Korekto. I Pa asina. esnan ku no ta komprendé num e nòmber sientífiko nei. Pero asina mes, asina mes e e fondo ta mará na en un un eksigensia di banko ku 30% di e e suma total di e banko por wòrdu Invertí afó i 70% lokal. Awor e problema ta si tin proyekto lokal por invertí lokalmente, pero gran parti nan tin likides na banko ku no ta gana un renta riba dje, anto esei tambe ta un problema pa e Sí, sí, bo fondo. tin e depresiashon normal di tur aña. Korekto. Sa sabí Ma mi e manera awor aki ta kore riba medianan ku gobièrnu mes a haya plaka for di einan. Presta. I riba media ta wòrdu akordí ku nan no a konsultá ku nos ku ta e doño. Nos no ta doño. Doño di e plaka. Doño di e plaka. E ta un manera di pensa masha robes pasobra ku lokual ku abo mes a kontribuí òf a kontribuí na penshon, bo doño di trabou i e temporada den gobièrnu ta kontribuí masha hopi mes. Un kandidato juist, p'esei nan a kambi'el pasobra ku si bo doño di trabou tabata kontribuí un 30% i abo tabata shete, 8%, bo tabata mata e doño di trabou. I anos por ehèmpel, si mi por papia pa Seitar e tempu ei, tabata un sla duru pa Seitar pasobra ku si e wak kiko e tin di duna tur luna na penshon pa trahador ta un suma basta grandi. Anto e ora bo bo por ripará i awor aki nan bo ta bisa bon hende ta bisa si pero el a presta bo plaka no plaka e plaka ta den e institushon einan i su trabou lo tabata ta obligá manera ku bo mes a bisa ku e por presta lokal e por gana plaka hasi negoshi ku bo plaka pa abo por garantisá un mihó dekkingsgraad. Awor, si abo mester bisa ku no, pasobra ta gobièrnu òf ta kiko no ta fia, e ta un poko ilógiko i ami ta haña. Bon, e faktor riesgo ta un ròl importante tambe. Nos tin suerte, nos tin suerte ku por ehèmpel 2008 e fondo di penshon por ehèmpel di Lago a sobreviví den e kaso aki loke tabata e depreshon di e tempu ei. Bo ta haña hopi plan di penshon na Merka ku a wipe out. Hendenan ku tabata tin un penshon pa kobra, dje nan a bini aden loke ta loke bo ta yama e 401k, pero ya esei ta esei ta realmente algu ku ta atendé ku Merka. Pero mi ke puntra tòg, Ivo, mi ke puntra bo e fondo aki òf den e kaso aki komo opa, kiko ta den e kondishonnan ku nos ta awor aki, ki ta e puntonan ku ta pisa pa loke ta e penshon di den e kaso aki boso miembronan? I si bo ke agregá pa esnan di Aruba di SBV tambe. Wak, pa pa nos, no lubidá ku nos nos penshonado òf e miembronan di opa tur ta penshonadonan públiko. Ok, awor efo tin un creencia cu tur pensionado publico, mi ta papiando esunnan cu ta ricibi pension di APFA, ta un grupo elite cu ta haya un bon pension. Y esey no ta berdad, pasobra den nos file of den nos bestand nos tin, den nos membresia, nos tin miembronan cu ta haya por ehempel ni 800 florin di pension di APFA. Anto, riba dje nan tin e penshun di SVB tambe, pero e ora e ta bira apenas 2000 i algo, riba un isla ku tin un kosto di bida asina haltu. I fe 2013 e penshonadonan aki no a haña un ahustashon di penshun. I si bo wak tur dia i kasi bo por bisa tur dia, pasobra tur siman e preisnan di e prijs di kosto di bida ta subiendo. Claro. Anto esei ta hasi ku e balor real di e penshun di e miembro ta keda bai atras. Anto nos ta haya, por ehèmpel awor aki, ku bo ta tende manera bo mi a bisa awor ei, den media ta sali ku gobièrnu a haya plaka fia fe instansia lokal i niun hende sa fe unda, pero tur hende ta bon na altura ku e úniko instansia ku tin un fondo asina grandi ku por fia e plaka ei ta APFA. Mi no ta bisa ku ta esei, por ta, pasobra, pero mi ta sospechá si. Si, e raadsel no ta hopi difícil pa bo, pa bo rei. Correcto, correcto. Sa si bo ke agrega parti di No, pero wak, ami ta kere ku wak gobierno ta buska plaka, no? Ta meskos ku ora ku nan ta bisa un kat in het nauw maakt rare sprongen. I na momento ku bo por hayele via nan, bo bo ta bai pa lokual ku aki nan bo por haya. Awor mi ta puntra si si ta e trens ki nan haya via kinan, e next, no nan ta hayele. Bo sa ku anke anke mi no personalmente mi no ta kere ku ta un problema. Pakiko? Pasobra gobièrnu anke ku den pasado el a duna problema pa e fondo, awor aki e no por hasi esei mas. Ke men e mester keda un bon pagadó. Awor, si na Aruba no tin proyekto pa invertí kaminda ku e fondo mester invertí 70%, na unda e tin ku bai kesen? Bo tin na banko, ward'é nan, no, e por fia i haya un, por ehèmpel, un porsentahe riba e fiansa. I ami no ta mir'el komo un mal invershon. E problema ta ku nos miembronan ya no tin konfiansa mas den e komportashon di e gobièrnunan di turno. Pero un kos si nos mester bisa Ivo ku manera bo mes a menshoná awor tòg ta bon ku awor ki Banko Sentral tin un kontrol Pisa, severo. Un hand in de pap. Pasobra ku nan venga por ahí ku bo por bisa promé instant nan tin un raad van bestuur of commissaris y tambe Banco Central tambe ta esun ku mester bisa ki pasobra ku manera e kambio mes ku ora ku nan a kambia penshon ultimo no ora ku nan a hasi tur e berekeningnan por ehèmpel setar mes ku tin apenas un 350 trahador pa 400 tabata tin un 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 lokual ke mester a paga èkstra no di kuenta di binti miyon gobièrnu 176 miyon ora gobièrnu tin e plaka ta fei afa men lo bo refiel pa paga afa. Si, si, ta bèrdat. Televidente esaki ta bo programa Al Caso en berdad ta papiando un tiki riba loke ta penshun. Kisas bo ta mirando e programa aki y berdad bo tin un par di aña padilanti pa bo yega na e penshun ey. Nos sa cu awor si e bira 67 e coy ta bay trece algun cambio interesante cune. Esey nos ta bay puntra ora nos ta dal. No bay leu. Mi por haya un alternator. The best parts, no matter what, at JR Auto Center. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servisio total. Nos ta bo konsehero, nos ta resolvé bo problema i si mester buska den purá, nos ta express mail for di kualkier destino. Papa. Mami. Papa! Mami! Tire, tire, tire na JR Auto Center cu e miho prijsnan na Aruba. Passenger tires, low profile tires, truck tires y mas. Na JR Auto Center. Nos ta sigui pues cu e tema, nos ta tratando en berdad nos isla dilanti di un situacion mundial, un crisis mundial biba door di un pandemia. Mi kier comparti algun cifranan cu a sali, interesante cu a sali e siman aki, pa loke ta e pronostico di crecemento economico global. Nos sa cu en berdad nos economia, nos bienestar ta depende tambe di loke ta e stabilidad economico ku e paisnan ku ta bishitá nos tin. Pero bon pasa pa loke ta e kresementu mundial di GDP pa aña 2020 i 2021. Nos ta mirando pues den e kaso aki Merka, Merka pa 2020 ta pronostiká un kontrakshon di 5.1%, minus 5.1 di nan GDP. Sin embargo, 2021 e pronóstiko ta ku e lo subi positivo 4.1 bèk. Eurozone, kontrakshon di 7.7% pa 2020, ku un subida na 2021 di 4.3. China ta e úniko pais ku un kresementu di 1.8 ainda pa 2020 i na 2021 nan GDP ta bai konosé un ekspanshon ku 6.9%. India, ku tabata apuntá pa un kontrakshon di ménos 4.6, a haña un revishon un revishon i ainda ta bai kontraé pa men 6.2% pa 2020, subiendo 2021 na 6.8. Brasil, ménos 6.5 pa 2020 i ta subi ku 2.4 pa 2021 i Russia, ménos 4.9 pa 2020 i subiendo 2.9. Mester bisa ku e revishon aki ta keda komo pronóstiko i ainda i ainda por ser influensiá ku lo siguiente, Desaroyonan relashoná ku Covid 19. Dos, nivelnan di debe altísimo ku e paisnan ta kontrayendo. Tres, inflashon, riesgonan geopolítiko andando na e momentonan aki i riesgonan relashoná ku komersio. Komo tambe pa Europa ta e salida di Inglatera, pues e Brexit, si e ta bai ta un impakto ainda mas fuerte. Ora nos ta mira e sifranan aki, nos ta puntra nos mes en bèrdat kon anos ta pará akinan. Ora nos wak tur loke ta pasando rònt di nos ku e situashon finansiero di pais Aruba, nos por nos por konsiderá ku nos ta loke bo ta yama den ingles deep trouble. Nos ta den un problema hopi profundo. Nos gran bentaha ta ku nos ta aliá ku un pais industrialisá manera Hulanda, na kual nos tin akseso di ayudo. Tur e impase ei ku nos ta konosiendo awor aki ta loke ta kome i biba, kome i bebe den nos komunidat den momentonan aki. I mi ta bai Bai direktamente pa Sabino pa puntra Sabino kon bo ta haña nos ta pará na e situashonnan aki. Pasobra wak Aruba a kaba di haña un préstamo, nos a papia kaba na promé parti di e programa, no ta hopi difísil pa bo por adiviná e raadsel ken a fia e gobièrnu esei, pero ta plaka pa tres luna. Kiko lo sigui padilanti? Bon, pa kuminsá Rafael, si nos a haña for di Hulanda e tabata na sero por siento. I awor ki ku a haye akinan, no, e ta na un por siento, mi ta kere un porsentahe tòg relativamente ku esun ku a prest'é por gan'el. Pero e pregunta ta kon nos ta bai sigui pasobra ku nos ta papiando di tres luna, tres luna, tres luna i tanten ku nos no por sali i e porta no por wòrdu habrí pa turismo Drenta sali manera ku nan ta haya ta bon, nos no tin kaminda pa krese. Kimen ku awor ki nan mirando e situashon, mi ta mira ku manera ku nan mes a pronostiká ku nos lo ta bai te pais ku lo a lo bai sufri mas daño, no ekonomikamente, pa lokual ta trata e epidemia kinan. Pero mi ta spera ku poder di Dios ku tòg ku. Por tin un mihor negosiashon ku Hulanda, no, pasobra ku ami no ta kere ku na momento ku ora politikonan ta papia di outonomia, no, ta bisa tende outonomia ta tur kos. Pasobra ku manera bo bisa ku anos a yegi biba bon ku nos no tabata tin outonomia. I awor akinan mi pregunta ta, si bo, si por ehèmpel un Betico Croes por a a dun pa haya e estado aparte, el a duna bo tende dies aña i den e dies aña nan a logra di skrape. Awor mi ta mira si Hulanda bai di akuerdo ku algu di seis aña, anto despues di seis aña bo ta back to normal, ami ta hayele E ta un deal. Pero maske bo tin di bisa ku e hulandesnan aki ta hendenan ku bo bo mester mira nan ku dos bril. Pero mi ta bisa si ku nos mester por negoshá mihó, no, i mi ta spera ku e e no ta un diskushon pa polítikonan benefisiá di autonomia, pasobra pa mayoria biaha no esunnan ku a benefisiá di autonomia ta politikonan. Pero Sabino, ora nos ta wak e preokupashon di Hulanda i den den varios di e reunionnan di Tweede Kamer, kada bes ta bin padilanti ku e ayudo ku ta wòrdu duná na e isla, o den e kaso aki mayoria di e movishon di kapitalnan ku ta pasa den man di e gobièrnunan E e rikesa of den e kaso aki e benefisio no ta yega na e pober. Ainda nos por konsiderá praktikamente nos ta mirando nesesidat den e isla. Awor aki na Aruba ta kresiendo, Kòrsou sigur tin un parti hopi grandi ku esei. Anto nos ta mira un, si nos wak e maneho finansiero di e isla di e ultimo ban pone binti aña, bo ta mirando praktikamente ku nos no a hunga zuiver koffie ku nos finansas. Nos ta mira ku di tur e partidonan tabata tin pensamentonan ku a kondusí finalmente pa Hulanda por a krea e opinion ei. Esei ta loke Hulanda ta purba na kambia. Ami ta ami ta kere no Rafael, si por ehèmpel na kuminsá si e debe no a wòrdu redoblá ku awe por ehèmpel nos tabata no sinkuenta sesenta por siento, mi ta kere por ehèmpel Hulanda lo no a bin di agresivo riba nos. I un otro parti ta ku si na inisio di e gobièrnu akinan gobièrnu bin ku bon gobernashon tambe ta awor akinan bo ta ripará di biaha lei di ombudsman financiamiento dico di mi no sa si esey nan ta parti di strategia pa gobierno hulandes por bisa tene je bent goed bezig pero ami ta bisa e cosnan ta cosnan cu bo mester haci na inicio pasobra ta un tristo pa bo pasa un ley di cacho anto ley di abuso di mucha ainda bo pasa anto ami ta puntra mi mes kico ta bin prome. Anto, den e kaso kinan ami ta bisa ku bèrdat, si e no e debe no wòrdu redoblá i ku tur eseinan bo bo por ta mas trankil. Klaro. Pero un kos tambe ku mi ta haña ku Hulanda si ta hasi malu, ku e ta mas bien e ta generalisá. Pasobra si nos bai por ehèmpel di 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 Balkenende norma, no, ku nan ki ora nan a focus Ta riba Kòrsou nan a focus. Claro. I nan no a focus riba Aruba. Pero awo Minister President si a kore hasi Wever Croes norma, no, ku mi no ta bisa ke ta malu, no, pero lubida ku ora ku bo ta papia di un funshon di un Minister President ta un funshon públiko. Ora bo ta papia un funshon di un direktor di web òf Elmar ta un funshon profeshonal. Ke men na Lago, tempu di Lago, na Valero, tur ora bo ta den funshon ei ta skat di plaka bo ta gana. Por ehèmpel, si nos por wak na KPN mes nan a kaba di nombra un señora di Bèlgika komo direktor di KPN. E ta kuminsá ku un salaris di 950 1000 euro pa aña sin konta esa eksklusif su bonus i i rest di kosnan ke ta haya pa ganashi ku tur e kosnan. Mientras ku por ehèmpel un Mark Rutte tin un entrada di un doshen mil pa pa aña. Ami ta haya ku ku nan a generalisá hopi kos ku ta mas bien ku ta toka na Kòrsou. Ku Aruba. Pero un kos si ami por bisa bo, Rafael, ku mi no a tende niun polítiko a kontra arestá lokual ku e e den Tweede Kamer a papia di e e e korupshon ya. Niun a kontra arestá e. Anto ami ta einan mi ke yega. No, i en bèrdat, ora ora nos wak por ehèmpel un impase ku kabi tin den gobièrnu, unda ku e partidonan den koalishon no por a haña otro, nos por a mira realmente di parti di minister menasa di trese informashonnan afó, i mi ke men e e informashonnan komprometedor, o di repente a konosé un verzoening di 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 loke ta e aliashon ku tin, di repente nada mas no a sali. Esei ta mustra realmente ku kosnan ta pasa den dia kla. Kosnan ta pasa den dia kla i no no tin konsekuensia pa niun hende. Anto Hulanda ta mira esei, mi ta kere ku Hulanda ta wak esei ta. A no sigur, wak, si bo mira solamente e enkuesta ku Banko Sentral a hasi pa loke ta e persepshon di korupshon. Bo wak e tòg, Ivo? Bo ta mira ku ta un persepshon inmenso di e forma ku e siudadano arubiano ta mirando e e kon nos ta atendiendo kuné. I eigenlik e futuro ku e isla tin manteniendo e kondishon aki ta hopi skur. Pero, manera mi ta kontento ku bo ta trese koe dilanti pasobra Bo sa, opinion di hende ta varia, foral a base di politica, pero realidad ta un hecho. Anto esey no ta kita afo cu esey ta sosode. Por ehempel, locual nos a experiencia recientemente den Parlamento. Bo ta haya un parlamentario ta bin trece cu, por ehempel, mester baha e minister, e minister ta trece cu despues cu tin corupcion den su departamento y tin mas corupcion, anto bo ta haya e manera ke cu a bay cu pueblo ta wak ta bisa caramba, ta e tipo di hendenan aki ta manehando nos pais en bes di sali na defensa di nos placa di belasting, anto nos ta haya tipicon ei. Anto ta ta esei tambe ta locual gobierno Hulandes ta wak, pasobra manera bo mi a bisa, e leynan cu mester ta tei desde inicio di Status Aparte no tei. Awor aki, siman pasa nan a pasa e ley di Ombudsman. Nan a pasa e lei di financiamento di partido. Awor e lei di ombudsman mester cambia e staatsregeling prome cu e ombudsman por cunsa traha tambe. Bo ta papia di lei di cacho. Ba mira menos cacho riba caya? No. Lei di tinted glass, ba mira menos auto cu glas scur? No. Ki bal bo ta traha lei y bo no ta enforsa nan? Esey ta e problema cu nos tin. Bo tin lei di ordenansa públiko ku por ehèmpel molèster pa bisiña. Nan ta kima ki ora nan kier, nan ta toka muzik ki ora nan kier, anto haltu tambe. Anto ora bo yama polis, polis ta puntra bo, Bai papia ku e bisiña? Mi ta bisa, Karamba. Mi ta komprendé polis den e tempu, vooral den e tempunan aki, ta difísil bo haya un polis na bo Sí, kas. ainda. No, i ku Covid e ta, e ta, e ta bira, e ta empeorá ainda mas. Korekto. Pero den liña general, en bèrdat, un, un aspekto ku, ku awor e den un konversashon ku, ku, ku Sabino mes, nos ta mira ku e sektor privá a brasa Stadsaparte I a hasi di e libertat ei, di e eskohensia ei, a pone Aruba ariba un pedestal na unda ke ta na e momentonan aki. Pero nos ta mira ku gobièrnu no a desaroyá meskos. Nos ta mira ainda un polítika bieu, den e kaso aki un forma di skohe nos lidernan antikuá, pasobra ora ku nos ta mira nos parlamentarionan, nos ta mira ku nos parlamentarionan ta karesé di e votonan ku ta bai apoderá nan pa defendé e personanan na kual nan ta responsabel na dje. E forma kon nos ta skohe nos lidernan ta e forma kon nos ta skohe nan ta loke ta krea e famoso friends and family. Esei ta un palabra ku ta hopi den boka di e hulandesnan ultimo tempu. E forma kon nos ta skohe nos lidernan ta hasi ku E poder ta den un cúpula y for di e cúpula e ta baha trickle down como fabornan na otro personanan cu mester bay tene den e caso aki e un lealtad na liderato. Y cu esey nos tin henter un gobierno cu ainda nos por haya un caminda pa nos trete cos ey. Bo tin rason. Pasobra si nos tin un demokrasia ku ta visibel kada kuater aña, esei so, pasobra bo tin e derecho di skohe bo bo gobernante i bo lidernan. Pero wak despues ku gobièrnu a a forma, nan ta bira arogante, nan ta skucha pueblo mas. I esei ta e problema mas grandi ku nos tin pa añas e pais ki en bes di bottom up ta top down nan ta maneha e pais ki. Bo no tin nada mas di bisa mi. Bai purba manda karta. Bo sa kuantu tempu ta dura promé ku nan kontestá bo kartanan? Mi sa si tempu di bo tempu tabata mas mihó, pero ainda esei ta sosediendo. Ok? Anto esei ta hasi i bo ta representá un grupo grandi pasobra demokrasia ta asina, igualdat pa un i tur, te asta minoria. Pero anke ku bo ta representá un grupo grandi, bo no ta haya oido di e ministernan. Anto esei kòrda pa bo reklamá nan algu. Dus nan ta nan ta nan ta haya un tipo di arogancia cu nan ta lubida ta ken a buta nan einan. Pio, nos tin un parlamento cu en bes di atende cu e asunto ei, ta bira cara pa locual ta sucediendo. Un ehempel cu nos tin, e mester Sabino ke agrega. No, ami locual cu ami ta haya nos parlamentonan y si ora cu bo mira nan, por ehempel, cu nan ta den gobierno, Ami ta haya di bia nan no tin un stempel parlament so, nan tin un standbeeld parlament. Bo comprende? Pasobra di bia tin di nan ni papia nan ta papia ei den, solamente ora di bisa voor of tegen. Pero awor ku ora ku bo skucha nan ku nan ta den oposishon, bo ta bisa koncho, ohala, no, ohala. Mane, i ami ta gusta menciona no, mane un señora Ras ultimo kinan, ora bo scuché con e ta sali bin afó, no, i como oposicion tremendo, pero tres aña pasá, cuatro aña pasá, no, e no, e no tabata papia nada, e no tabata cuestiona nada. I mesun, mesun parti bo ta haya di di otro partido tambe, no. Televidentes, pues bo programa Al Caso nos tratando e tema di loke ta nos isla. Di tres parti nos ta bai amplia un tiki mas ariba loke ta e division ku nos tin n'e momentonan aki den nos pais a pa loke ta e rumbo ku nos kier wak e isla aki tuma. Esei mas ora nos ta bek. No bai leu. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innesesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esei ke men ke tairanan ta gastando desigual i probablemente ta subiendo e konsumo di gasolina. Hasiendo servisio di alignment serka nos ta protehá bo tairanan i alabes lo pone bo sinti mas sigur riba kaminda. Un di expertonan lo evaluá bo steering i suspension i hasi e ahustenan nesesario pa tresele bèk na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profesionalnan ku mas di 20 aña di eksperensia ta aki na JR Auto Center. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. Ora ku ántes papelnan di koper tabata ser kambiá kada 5000 kilometer ku kada service. Awe High Performance ta hasi ku e motornan bira hopi mas eksigente riba su apluknan. Platinum ku tin un durashon di bida di 96 mil kilometer. Nos tin tambe e Double Platinum ku tin un durashon di 150 mil kilometer. Siguiendo pa e V-Power ku tin mas spark pa e motornan street legal. I nos tin e dos makinanan ku ta Iridium i Laser Iridium ku ta seis biaha mas fuerte ku Double Platinum. Spar gasolin i tempo i alabes protehá bo motornan ku high performance spark plug. Ban komprendé algo bon, ora ku 30 tune-up bo mester a kumpra 120 spark plug di koper, awendia ku solo 4 spark plug Iridium e ta wanta bo te ku 150 mil kilometer. Available na JR Auto Center. Nos ta sigui pues tratando e tema pa loke ta e kondishon i situashon ekonómiko di nos pais. Sin embargo, promé ku nos drenta den e tema, algun notisia interesante ku ta sali ariba loke ta plataformanan internashonal ta mustrando ku, por ehèmpel, liñanan aérea, liña aérea ku ta hopi afektá huntu ku hotèlnan, huntu ku paisnan ku ta ku nan industria ta turismo, manera nos na Aruba, pasobra nos úniko industria ku nos tin finalmente ta turismo. Nos ta mirando ku paisnan por ehèmpel manera Singapore, unda bo tin Singapore Airlines, Singapore no tin vuelo doméstiko i awor aki e ta bai wòrdu sigui dor di otro liñanan aérea unda nan ta bai tin vuelo sin destino. Sin destino paso realmente nan no ta bai na ningun destino spesífiko, simplemente nan ta haña un wèlkòm grandi na airport, nan ta subi e avion, bai bai bula un ruta eséniko i bolbe bèk despues di dos ora, baha bèk na e mesun aeropuerto ku nan a lanta. I parse ku tin hopi interes pa esaki. Ta mustra pues E gana ku hende tin pa biaha. Aki na Aruba mes, hopi na tesnan ku nan planchi pia ta pikando pa wak ki dia nan por sali, bo subi un avion i bai fe Aruba un rato. Ta nan bida i ta e kustumber ku nos a krea. Nos ta mirando pues ku turismo, apesar di un pandemia, Turismo ta keda interesante pa siudadanonan di mundu. Sin embargo, ora nos ta mirando e nos situashon di Covid i e forma kon nos ta kresiendo e numbernan di Covid, e ta bai bira ménos kada dia ménos interesante pa turistanan bin Aruba pasobra nos ta ganando un fama ariba nivel mundial ku kos a bai fo'i mankinan. Asta e rei Willem Alexander den Prinsjesdag a hasi uso di esei pa tuma un referensia na Aruba riba un situashon asina desastroso. Biniendo bek na esei ta mustrando pues e ultimo trimester di 2020 pa pa loke ta nos turismo ta rond di 26%. Cuanto companianan ta bay cera? Cuanto companianan no por sigui carga e situacion aki? Con leu gobierno di Aruba por bay por keda inyecta capital den un manera artificial pa por tene nos economia bibo? Nos ta den un situacion hopi precario. Esei a crea cu tin diferencianan di opinion cua ta e rumbo cu e isla mester tuma. Algun ta mirando cu e oferta di Hulanda ta haci dos cos, ta yuda economicamente, pero tambe ta stret cos cu nos mes no tin e capacidad di haci. Esei ta asina y nos ta puntra sigur nos ta cuminsa cu Sabina. Bon, bo sa, Rafa, pa locual cu Hulanda ta exigi tin biaha a nos den den comunidad ta dificil pa echt elabora riba djele, pero solo e hecho si nan papia di locual ta manda di doshen pagina y locual ta hopi exigencia cu tin, no, bo mester por cuminsa un hurista, bo mester pasa den di estudiele pa bo por papia. Pero un cos si cu mi ta bisa cu Hulanda ta dispuesto pa yuda nos i mi ta kere nos mester sa kon pa yega pa negoshá p'e nan. Bueno, e sugerencia di Bosman ta bisa tuma e sèn i papia despues. Sí, tuma e sèn i papia despues. Pero e problema sinta ta ora bo komprendé, skucha nan papia ku firmando no ta garantisá ku bo ta keda haya plaka despues tampoko. Esei tambe ta un kos un poko kouteloso pa bo bisa. Pero. Ku si bo wak Hulanda kier yuda i ora bo skucha notisia hulandes kuantu hotel ta drai 4%, tin ku ta 0% na Amsterdam. Ke men den nan horeka mes ta koriendo Tin un problema mal. grandi. Tin un problema grandi, e ta mundialmente. Sí. Anto anos ku nan no ta depende di esei so, anos ta depende di esaki so, ke men lokual ta turismo. I si esei kore riba sero, nos tambe ta riba sero. Ke men ku ami ta mira e ta un e ta un challenge basta basta grandi i i mi ta kere ku mester tin Ami ta bisa por ta ke ta zona un poko fastioso no, pero nos mester di un lider aki na Aruba, nos no tin ele, mi no ta bisa ku nos prome minister no ta hasi ta hasiendo un mal trabou, nos ta ripara ke ta e ta e ta pero bo ora ku bo ta den un gobierno di koalishon i si bo nos mes por a ripara e minister di e mesun partido No ta saca cosnan for bou di macuto y awor ki el a hinca nan bek, no? Anto bo ta puntra bo mes con nos gobiernonan por negosha cu Hulanda debidamente si ora cu Bosman tur ta papia di corupcion y no sigui nan. Ami ta mir'el un reto hopi hopi dificil, no imposible, pero dificil. E ta un reto dificil pa e gobierno actual dor cu ta e mep ta mayoriamente mayor e partido mas grandi den gobierno anto ta net e partido ey a percura pa nos haya e status aparte anto e hecho ta cu nos Parlamentarionan, nos politiconan ta mara esey manera como un perdida di e status ey. Anto ami ta bisa si ami tabata e lider mi ta kere cu lo mi organisa un referendum pa mi tende opinion di pueblo. Pasobra al fin al cabo abo como parlamentario of politico tin e moda di sobrevivi. Ami como un trahador na hotel por ehempel cu no tin entrada of un taxista Ami si no por sobreviví. Ami mester ayudo. Ke men atrobe ta bai opinion. Exacto. Cuestion di opinion, cua banda bo ta. I kiko ta pisa Pero cerca e bo. realidad ta cu nos no tin entrada. Claro. I luna, dianan ta pasa i te ainda nos ta den un incertidumbre. Ta papia di un un fiansa, nos no sa te ainda di unda ta bin. I i Bosman Bosman a bis'é un manera hopi kla no, Bosman a bis'é outonomia ta esun ku por tene su karson lantá. Korekto. Kima si bo no tin e kapasidat ei, si nos si nos komo isla no tin e kapasidat di ni hasi esei, Palabranan ta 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 bunita, ta manera nubia den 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 shelu. Sí. Ta palabranan ta keda. No I- i- tin un i- base pa por duna bo e apoyo pa hasi e. I nos no ta biba di promesa. Claro. Bo mester e e e e entrada, bo mester sèn fin di luna, bo mester kopa ku. Pero- E realidat ta. Pero Ivo mane den temporada di gobierno di Antillas, anto Betico Croes gobierno, mep tabata den gobierno, anto el haya un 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 problema cu e ta bay sali for gobierno. Anto ora cu el a bisa nan dice no baha sali for baha for gobierno. Anto Betico bisa no mi no ta baha for gobierno. Mi ta bay yama, el a bay reuni un par di hende grandi, despues el bisa no ban reuni na na veld di Windsor, un reunion extraordinario, cu locual practicamente ta un referendum. Anto splica e tur e avalancha di hende ahi kico a pasa y nan tur a bisa sali for di e gobierno. Tur nan a puntra Betico pero pakico bo haci esey? E di pasobra si abo bisa mi baha for e gobierno ke mañana mi bin bo ta vota bek pa mi tok. E ta meskos ku un referendum. Si abo a tene un referendum i abo a bisa tene pueblo ki men ami no por bisa direktamente ku tabata mi desishon unilateralmente pero e pueblo a disidí ku ta esei nos ta bai p'e. Anto e ora bo ta bai pasobra ke mi ta firma pero ami ta duda un poko ami mi ta bolbe bisa si e tantu di 36 aña pasá 35 aña pasá nos ta biba sin outonomia. Nos ta come, bebe, si nos por perde pa seis aña, mi ta kere nos por survive. Pero atrobe mi ta bolbe retira cu con e precies e cosnan ta hinca den otro, e ta e ta dificil pa ami como leek papia esey. Correcto. Ami, ami ta mira di siguiente forma, si bo ta papia di autonomia, anto bo no tin, bo no tin entrada, bo no tin placa. pa tur e plannan ku bo tin pa trese por ehèmpel pa bo pueblo, ta ki klase di outonomia esei ta? Dus, i ami ta pensa, kiko pueblo mes ta pensa di ful e asuntu aki? Pasobra promé biaha ku bo ta mira tur e parlamentarionan ta di e mesun opinion. Nan no kier pa firma e pa e pakete manera ke t'ei. Pakiko? Den mi opinion atrobe, pasobra nan ta bai sinti ku nan man nan ta mará. Amo a puntra den un di e reunionnan di di gobièrnu si nan bin ku e entidat ei, si nan bai di akuerdo, kiko ta bai bira tarea di e parlamentarionan e ora? Bo komprendé? Anto esei ta e miedu ku nan tin, pasobra nan kiko di pakiko nan por disidí? Mi pre esei ta mi pregunta ku mi tin. Pero atrobe bo ta tende yen di radio emisora ta papia di dje, yen di politico ta papia di dje, di e asunto aki anto, pero pueblo mes ta keto, sindicalistanan ta keto. Bo ta tende un Atia, Kamer van Koophandel, Ahata, tur ta expresa algo, pero di biaha bo ta haya politiconan ta kibra nan. Y mientras cu e realidad ta cu nos no tin sen. Nos ta depende di Hulanda. Den tur sentido, pakico? Pasobra nos no por fia internacionalmente tampoco. Awor i na comienso nos a mustra cu binti 21 ta unda cu economianan mundial ta bay cuminsa bay den positivo of den e caso aki ta bay conoce un crecemento di nan GDP. Di einanan mes mester bai hasi un inventario kon hundu e efekto di gasto i de debe ta riba nan. Anto esei e ora bo tin ku bai tradusi e ki dia e efekto ei ta bai bin den forma positivo pa nos. Nos ta bezig ta mirando 2022 i ainda nos tin ku survive un aparato di gobierno ku ta eksesivamente grandi, ku gastunan sumamente grandi, ku un kantidat di PPP proyektonan i debenan ku kual nos tin ku atendé, ku praktikamente ta mustrando ku unda nos ta bai kaba si nos no, den e kaso aki, negoshá ku Hulanda. Mi ta kere e lo por ta hopi nefasto pa ekonomia. Korekto, pasobra si bo tin, si bo tin un surplus riba bo presupuesto, hamas bo no por paga bo debe. Awor, Sabino, bo a bisa un kos bon. Si e mega, si, si no a krea e debe spantoso ku Aruba ta den, nos tabata tin sierto buffernan ku nos por a freewheel por lo menos un aña i mei, dos aña. Ku tur, pero nos a malgastá plaka den un manera asina inkreibel ku práktikamente nos ta na ran di bankarota. Nos ta tin Covid 18 promé ku Covid 19. Sí, e ko. Bo un sesi, nos tin Covid 18. Esei tabata Covid 18. Esei ta Covid 18 ku te debe, awor ke nos haya 19. Eksakto. Ta un isla rònt e tin un Covid 12. Nos aki mi ta haya fastioso di ful e asunto aki, pasobra tur pais Loke ta hopi importante ta enseñansa y Aruba su su enseñansa ta come un parti grandi di e presupuesto. Anto manera bo ta bisa cu nos nos tin un aparato gubernamental tre tremendamente grandi cu ta come hopi cen tambe, anto net den e departamento di enseñansa nan ta cuminsa corta manera landamento pa e muchanan ku mientras ku gobièrnu ta na altura ku tin sobrepeso i obesidat altísimo bou di nos muchanan. Awor bo ta kita esei afó. Bo ta hasiendo uso di penshonadonan pasobra bo tin un skarsedat di maestro, pero awor bo ke paga nan 30%, anto nos ta, nos ta, mi ta papiando den e kaso aki di tempu mi ta den Simar, Nos tabata lucha pa pago igual pa trabou igual. Anto awor aki nan, pasobra mi ta penshonado, mi tin un penshon, awor bo ke paga mi 30% Menos. Meno, no, 30% mi ta bai haya. Apenas. Apenas, pa tur e tempo ku mi ta bai hinka di e resto di bida ku mi tin, pasobra mi ta dedikando e e ultimo parti di mi bida tòg pa yuda ku e situashon, anto awor bo ta paga mi 70% menos. Menos, ok. Y no Anto ainda bo belastingvrij. ke pa mi bai traha Pa nos ke kome mesun leu smaak? duru. No por, toch? Anto esei ta e realidat ku ta tei awor akinan. Anto nos no por atende un pais di e forma aki. Ami ta mira el manera e pa loko. Ban purba esaki pa skapa sèn. Di otro banda bo tin koordinadornan. ku no tin e edukashon ku e maestro di skol tin, pasobra e maestro di skol ta un trabou ehemplar e ta hasiendo, e ta edukando e pueblo. Anto esei si por. Si ora bo wak den, ora bo wak den forma general, e ta reflehá bèk na e manera pober ku gobièrnu a evolushoná. Nos tabata tin i nos tin lidernan bon ku tin bon intenshonnan, pero henter e aparato nos a kustumá na un manera ku e final di e storia ta bai keda negativo. Anto einan mi ta bin bèk na loke Hulanda ta para i ta mira komo kambionan importante ku mester tuma lugá. Hulanda ta mira e kambionan ei. Nos por keda realmente ku soberania i ku orguyo i patriotismo, pero finalmente esei no ta bai pone plaka riba mesa pa nos por sigui padilanti komo komo un komo un isla. E no ta bai sosodé. Hulanda ta mirando i mi ta kere periodismo bon i su malo a hunga un ròl grandi bien sea pa mal informá. Ora ku periodismo drenta den filanan polítiko, bo mes a yuda pa pone informashon na Hulanda ku awor ke ta usando kontra bo. Korekto. Pasobra kisas tin áreanan ku e no ta di eksagerá manera nan ta wak, pero nos un mesun periodismo a kolaborá na esei ora ku periodismo a drenta polítika i a empeorá e asuntu ainda mas. Sabi? Bo sa ta un bèrgwensa di na momento ku gobièrnu ta presentá su programa tur anochi di Covid diesnuebe, anto ora e preguntanan tabata bin di periodismo, a bisa Dios gracias na papiamentu nan ta, pasobra si tabata na hulandes òf na ingles nan ta buska ta ki tipo di periodista nos tin. Pasobra ku e e e preguntanan ku ta wòrdu hasi i ripití, un ta hasi mes. Anto, i esei ta i i esei ta e problema di mas grandi ku nos tin, pasobra ku aki na Aruba nos tin netamente ku periodismo ku esunnan studiá pa ta komo periodista no tin, tur ta a bira. I esei ta e la i nos nos tin otro nos tin keda ku nan. Práktikamente nos ta pafó di tempu. Mi kier a gradisí bo Ivo, tambe Sabino, Bebe, bon amigu Bebe, pa por ta a presentá e programa konhuntamente. I mi ta ekstendé la invitashon abrí pasobra mi ta mirando ku ainda tin mas material ku nos por trese pa padilanti. Danki Sabino, danki Ivo. Tur esnan na kas pues nos ta spera ku Di un manera un tiki nos por trese claridad y papia. Aki na Aruba ta dificil pa por expresa bo opinion. Semper ta bay tin consecuencia pa bo palabranan. Y esey ta un di e factornan cu a, den e caso aki, a cera boca di hopi di esnan cu tabata tin e voz pa nan por a expresa e cosnan cu tabata bayendo malo den cierto momento di nos historia. Bo a spera ku nos por konosé un kambio un kambio real pa mihó. Danki pa mira i danki pa skucha. Invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat. Te otro biaha, ku Dios kere.